Tangte kardom, pini nanglitum laso ahongja along nangle apot nanglitum mane choro lo. Si neli men abang ke Bidya Teron. Neli ke Phuloni ARO office keklem SK. Pen pu abang neli hem asor lo. Si la nanglitum nanghang nangkok ba nanglitum kevang nangkok alamthe abang ke lalo. Der der klui lo tema sitame 21 tarik ajo 7 baji. Pa 7ta 5 ma ek chini dala he. Kanghu atum pusi pu nangkokpo. Tame la latum risim kangtang ta vang. Latum risim kangtang vang amatsi kechengsi ke banghini vanglo. Banghini vang pen nelitum ani chuhur abang si direct vang pen neli phone nangthi-oklo. Lapen hem sor abang ke current pamep amui pu toi ma pamep laplo. Lapen nang aningje abang ke hala inut abang ke nang hala sardung damnon. Nangpran chinghon hete. Anke neli damlo pi akam kadokave chingkilo, anke alam nangklang abang ke nang poisa nangpi nangpo. Poisa nangpi nangpo kalite nangpranlo, lapu lahai. Amatsi nelitum ta lapu kalite Karbi an ko chingki nang ko chingkilo. Anke laso sabo derte ra joine ta latum dak ani tum nangsandetlo. Nangponpo habit mane. Mo poisa pa nangchelang ko yal he. Nangsanponlo amatsi dak nangvandetlo. Anke nelitum laso kedat pachet pacha joine latum ladak holi kejoi tin kok ma nangphereredet. Dak abang ke neli hong lamang holi apdetlo. Apdetlo nelitum ke hem arlo nangponlo. Banghini anta. Ke nelitum hem ke monit bangkethom ave. Osomar do ta avedetlo hem ke. Bahre detlo. Bangkethom ave neli pei ke sarpi buri okareng no hem chudi oilo. Aru itum banghini ave hem arlo nangpondetlo. La hilik ot abang ke ahong dolo, bad baki atum hem arlo nangdun jamlo. Mane almari konat ma kedo, box palong nat ma kedo, kopipi ma kedo la. Kelang meme an ke latum mane la neli hem asor aphan ponlo, tangpulaplo. Tangpulap pen ajoine hala neli mane si appendix operation lang mati di. Laso poisa ahin 20,000 dokok. Laisi lo, anke laso dak abang ke nelitum dokan a poisa ta hem chibi longlo, dokan damledetlo, bojar kori damledetlo, halaso poisa 20,000. La anke ako la neli purse along pen ajak ponlonglo he. Poisa ta pondetlo. Anke poisa pon longle ako lang la rong asor atum abang ta agom nanglonglo, phone chukurilo ya lo, mat rong asor atum abang le untaklo. Alangtum abang ta ke kaji apharman holi ap kangderdetlo, kajuilo sitame poisa abang pondetlo. Pen hala neli phone abang pondetlo. Anke inut abang ke kadun thekthedet ajoine lapu pen latum ta tovar si chini karlo, rong asor chikomlo, risamar atum nepcheklo he. Laso amen abang ke Wilson Teron pu non hadak hedolo, lok ap hedolo he. Lale ya ghotna abang ke. Non lasi neli moi nangkachirulo. Ke non nelitum abang ke dak arong kedo aphan mane risk piklo. A safety komdetlo mati di. Lasi hajira la amonit ta thik lo, Diphu pen apen ting pahom roi roi po. Diphu si mane kedo rong pu pusi matha rong he. Sitame neli ning kehang pen kali. Lasi mohet hadak meeting along ke neli kachiruloklo. Athe rong hawa pen, town hawa prek mati neli ke dak si kethe keding. Dak si kedo monit mati. Lale yo. Mane mai siksak daklo. Lasi pini kachingvai alamthe lo mang he pilo na. Pini abang ke lapu le hedi, neli ta halaso pho kepholoklo, mas kepho abang ma neli ta ya ta munthi thekthedetlo mati. Sitame inut banghini atum lapu ke kalilo chingvai hina. Pu alam pen amatsi pupu rong gaonbura atum abang chophalo chingvailo he. Chingvailo latum abang choparai ke lapulo mu. Kadokave atum ta chokbiralo mati. Alam abang ta ahoklo pulo, police atum ta damlo, hala dak inut kenep cheka bai ta tenglo he. Amatsi damlo alam ta ahoklo. Si neli kachiningri dun abang ke lalo he. Non amat ke 21 pen pini 26 anta inut lang la jitu ni ke dak rong risamar atum kenepdun anve lang mati kelo. Hala banghini ta longle, o bangphi longledet lang. Lasi law and order aphan ta prapjin pen kepanep thek aphan he. Si chiningrilo. Lapen la ilu poho song do-an atum ta hedi, song throk atum non, ba mo pen dak pu karap, pone pene laso asong, kerap asong atum aphan ta lo, lapen rong asar asong, kadokave atum aphan ta, lason akehingno aphan kepavir akam abang hedi, nangchitodun ra he, neliphan det delo he, pini neli Diphu damjui ta, ano pre Diphu dam thekthedet tahai mene mati di. Laso alam si neli abang ke kachiningri kang lapulo yo. Nangli laso alam MP ba dak Singhason constituency EM lo ba MP lo lapen CM atum along lam pali lo ma. Neli la-an ke lam pali lang di. Te nangli pilo chiningri ko. Neli kachiningri ke lalo yo. Athe hile kevan pulote lake ek second akam lo mati. Non ta dak neli phu along nangton ong lo mati. Tame loledet amatsi dak longle lodet pachalo mati. Pute neli kethilotpo. Di. Lasi neli kachiningri abang lo lake neliphan ke bhari ghotna thepolo. Neliphan det delo majok aphan ta risim nangtang kontan pulote. Lasi laso along ke neli abang ke lake theke ding atum ano aphan ta ading pintha pialo. Jate jen mo phi neli ta safety nai, manu aprek aprek ta safety nai. Ke nanglitum ta non lang meni lake 20 bosor parelo sagori klem. Ta non neli hem ta lang ta me mati ting ta kalar vit kali lake ha, angru kevang ting ahem yo. Halatum abang ke poisa do pu pensi kevanglo he. Ke laso alam si neli ke lake do ke thik ding ta nangcherap non lapu yalo yo. Nangliphan nangkenep ahut latum pine asong amen chipu ma mate ala. Ala ke chipu pe sar asong amen ke hedi latum abang lapusi nangningje le he. Netum ke Nangkether alam le, arlo kedo asong sitame netum amen non mai choporka ke la. Lapu le he. Amatsi arlo kedo asong pulo. Nangningje cheng alam lo. Poisa. Bad baki alam nangchingki ke, ajat nangchingki lo poisa lo. Oh, neli lahui operation kado alam. Lahui ke netum ke nangchingki le ke bang poisa pino kedam. Heli ke inuttin dorep ma so? Heli ke inutvet. Heli ke inutvet. Heli ke inutvet lo, la heli ke kedo abang ke, kevang aphrang cheng lo. Ke la banghini vangdet pen la current kado pamep lap si hala bang kethom abang ke nangkedun. Laso ta latum abang ke la panglum si dopo he. Lapu ya lagi. Nangli ni ke arje pangthek ma koloso abang si heli ke-ot ma puri mate resing. Arje ke pangthek thek the sitame heli ke-ot abang ke ajon ke neli son si do ita akhrom abang theklong. Tang lun lun. Nang ke latum ke la kadokave nangchiphung-et mati ho. Nangchiphung-et lapen nangkele pen amatsi la current pamep-et lo plus la me thor choma me ta langchot thik mati. Amatsi khang pangthek thek the. Nahok alam lo abang ke. La nangli labangso, lapu ta chuchine dalo athe laso tovar ke la karbar lo tema tovar dinglen mati di. Helat pik mati. Ke neli ke ne ke 7 baji 7:30 la dukan dodo. Oh, ini ta me chothor po ma me rong dukan ke mentune nu, mentune nu si vang mati. Dodo. Sitame, non aphi si birta long la hedi. La neli along ghotna aphrang la 17 bo. 16 bo. 16 pune pune. Hadak idon hem. Kedam ke kali bon, sitame hala abang dhora puri dunlo, phone pupu chokori lo. Laso ajo abang dak kekat lo, hala dak vur kang ya lo, Teron hem. Hala dak ta laso heli ton kang. Ton kang pu ya lo he. Sitame non matha lo, hasot pen neliphan dak si kevangji aphan kemang pon latum he. Cholo. Ma nangli pen nephan ning kelang. Ladak han lo, la heli ke apcheng adim abang lo. Ladak abang neliphan nangli pherere ma heli ke joi tin kok ma pu ke adim abang lo dak abang ke. Anke alanglitum abang ke lapu non la sarpimar atum pen pen si vang lo he. Vang pensi hala laso ahong along abang si nelitum ancho. Hala dak si latum nangkarlu dunlo. Hadak pensi neliphan nangsan si banghini aphan neli nangchebam chom lo he. Dak an nangvan lo. Dak an dundere kajoine lo, holi apder lo, anke neliphan ke la hem nangpondetlo. Hem arlo, banghini ta, majok pa avelo.